Keso kachelangji aphan kerap kachohang. Jang-et arong along karcho amei kepamanpon. Kardom, Time News Diphu along pen neli birta thanbangpi, neli men Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik sedang. Number 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar number 3 Diloijon Sarthe Phangcho polling station angkang star 8 Hanse arong amekar Doyan Kro lapen Urmika Engtipi asopo Klarchinghon Kro arta 9 years kacharli class kethom. Isi ningduk meme alam kejui parong ro arta ahutsi amek along keso cholonglok ajok kaike ta keso kachorot pen kachiru hangkong mate ahut pen chardak charbu ason ta nangdolo. Anparta lo kacharli anat setame panungdun nangkoklo. Lapen a-ove mar atum along setame juidunji ning hang pusitame dun un-edetlo. Amek kachoropik ajok kethe-ang kelang undet pen kaike ta hem arlosi mekri meklang pensi chechak nanglunlo pusi nangpachinidun. Lasi keso chelang nangji anta chelang-etlo. Ikhi edat do anta chepadoi-etlo. Lapen Diphu Jorhat anparta tebok terai keso chelangdam-et ta keme angthek kavedet ajok angtan mate neparsi refer nangpilo. Lasi kedukdet ahemtun kesodet atum pen local MAC, MLA, CEM lapen MP anparta ning keme kethe keding abangphu bangphi atum aphan prapjin pen nangrap-vek tha pusi choningripon pado. News Desk Report, Time News Diphu. Lo kacharli kethek pen ajok hamphang along thedun kachelar klem un lapen rong along thedun ason chingthur thek. Bangso kamatha pen ajoksi Hingchong Club atum Jang-et arong along BA, MA, HS, HSLC ke-un atum aphan aning keparongji aphan karcho amei kepamanpon. Pini niphai 2 arni adap 11 apor Bokajan Sub Division keparlo angkang Sarihajan Jang-et arong along Hingchong Club atum chepatirpipon kedam arni vang ason Jang-et arong isi lo kacharli ariso ejang atum aphan nangkarchobom vangbom ason thakthaksi pini lethot setame non hetjong HSLC, AS, BA, MA asatlang angthek along mesen mesen undun ariso ejang atum aphan lo kacharli anatthu non pen la-an sose aning kepahangji lapen akangtui angdeng along kepacharlidun thekji aphan manpeng kethenei Karbi Poho karcho amei padopon. Diliram Terang pen kacharipon amei Protap Rongphar chunbang ahin pensi aluhi pachinipon. Mei along aluhi sarpo amanpeng Bokajan College ASST PROF Dilip Kumar Lekthe chetongdun lapen manpeng aluhi Jiten Terang, meiphu Hemphu Mukrang Asong, Rupsing Rongpi, lo thanbang Jameson Teron, Hanjanglangso High School lo thanbang atum pen chenglok rong asar lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. News Desk Report, Time News Diphu. Ni sami journalist aphrang anvai aphansi choningrilo, lapen koipak pen amanpeng aphansi choningrilo. Sodung pen Gibson Rongpi alangliphan ta koipak pen karchi aphansi choningrilo. এইবাৰ মেট্ৰিক আৰু higher secondary pass কৰা সকলো কেণ্ডিডেট সকলক মোৰ ফালৰ পৰা নমস্কাৰ জনালোঁ। আজি উদ্দেশ্য ব্যাখ্যা বুলি একো নাই, তথাপি এই জেঙেট গাঁও হান্দাংচৰৰ ভিতৰত এটা পিছপৰা গাঁও। এইখন গাঁৱত মেট্ৰিক পাছ কৰা আৰু higher secondary pass কৰা আমি হিংচং ক্লাবৰ পৰা আগতেও আমি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান পাতি থাকোঁ, ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আমি এনকাৰেজ আৰু আগলৈ যাবৰ কাৰণে আমি এই এনেকুৱা ধৰণৰ আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম আমি ৰাখোঁ। গতিকে মাজতে কৰোণা অনুষ্ঠানবিলাক আমি পাতিব পৰা নাছিলোঁ, তথাপিও এইবাৰ আমি দেৰিকৈ হ'লেও পাছ কৰা শিক্ষাৰ্থীসকলক আৰু আহি থকা, পিছত পঢ়ি থকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমি আৰু আগলৈ যাতে যাওক বুলি আমি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানটো আমি কৰি থকা হয়। গতিকে আজি এই অনুষ্ঠান পতাৰ উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে। গতিকে আমাৰ এই গাঁৱৰ পৰা, জাগেট গাঁৱৰ পৰা মেট্ৰিক পাছ কৰা, higher secondary pass কৰা, BA পাছ কৰা বা MA পাছ কৰাও আছে। সকলোকে আমি এই সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানটো আজি আমি জনাম। গতিকে এই অনুষ্ঠানত আপোনালোকেও উপস্থিত হৈ আমাক যি সহায় সহযোগ আগবঢ়াব আহিছে, গতিকে সকলো মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ। সভাৰ উদ্দেশ্যটো ইমানেই। Pini birta nangkehumri apot nelitum dak karcho amei along aphan thon kardom parjirlo. Nelitum Hingchong Club pen aningkanvang nelitum ladak karcho amei pibom, nelitum la rong isi kecharli pathek nang ansose athak padam nang pu nelitum kaita archuponbom, aning encourage piponbom. Lasi angbong ke corona mahamari nangdokok ajoine nelitum klempon-e la Hingchong Club pen nelitum avarsai klemdun longdet, lasi penang angko nelitum non duhu ke pass atum lo kedamtang pass pen chenglok nelitum non duhu angko karcho program amei pini kebipon. La nangtum Hingchong Club pen la lo kacharli korte ingjir atum aphan nangtum ahin pen kopine avarsai kepiponji lapuson ta do ma nangtum? Nelitum ahin pen ke avarsai piponji abang ke ave, nelitum ke angsong padamji aphan ansi ason kachurodun ba motivation keklempon anchot nelitum pen Hingchong Club pen kaita nelitum kepori ke. Jangeda arong along aningkanvang ason 2004 pen aningkanvang nang-archover ason pining ke ke-undun aphai do amat pining alon chepijorji pusi alohi ta chehang-olo, lasonlo, lasi alon pilo. Lasi pining ke matric along bang 12 angdeng nang, matric angdeng along bang 12 nangpass lo. Bang throk first division, bang throk ke second division. Lapulo lapen higher secondary along bang kethom, science inut, arts inut, commerce inut, lapen MA along banghini nangpass dunlo. Lasi alanglitum aphan pini rat angno itum aman apeng pisi archoponlo.